إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله تبارك وتعالى فمن اتقاه وقاه وجعل له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا أيها الصائمون jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan hampir meninggalkan kita. Sebagaimana kemarin kita saling memberi selamat atas kedatangannya, maka hari ini kita seakan saling menghibur atas kepergiannya. Kita akan mengucapkan perpisahan pada bulan yang penuh berkah ini. Namun bagaimana cara terbaiknya untuk mengucapkan perpisahan kepadanya? Ramadan adalah bulan yang mulia, yang telah memberikan kita banyak peluang, pelajaran, pahala, dan manfaat sosial. Maka sebagaimana kita menyambutnya dengan penuh gembira dan kesungguhan, seharusnya juga kita mengantarnya pergi dengan semangat yang sama. Dan cara terbaik untuk mengakhiri bulan Ramadan adalah dengan memperbanyak ibadah di penghujungnya. Sebagaimana hal itu telah dicontohkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, di mana ketika bulan ini hampir selesai, beliau semakin memperkuat dan memperbanyak amalannya, seolah mengajarkan kepada kita bahwa kesungguhan harus dipertahankan hingga akhir. Ayyuhas shaimun, wahai orang-orang yang berpuasa, sebagian dari kita bersemangat di awal Ramadan, namun melemah di akhirnya. Masjid-masjid penuh di awal bulan, lantunan Al-Quran menggema di mana-mana. Tetapi di pertengahan bulan, semangat itu mulai memudar. Kesungguhan itu mulai surut. Hingga akhirnya sebagian kita meninggalkan kebiasaan yang telah dibangunnya. Dan ini merupakan suatu kekeliruan yang besar. Ketahuilah, setiap waktu yang memiliki keutamaan, maka bagian akhirnya lebih utama dari awalnya. Bukankah malam hari adalah waktu yang terbaik untuk tahajud? Namun sepertiga malam terakhir adalah yang paling utama. Bukankah hari Jumat adalah hari yang mulia,
tetapi waktu mustajabnya justru ada di penghujungnya. Bukankah hari Arafah adalah hari yang agung, tetapi saat terakhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala membanggakan hamba-hambanya di hadapan malaikat serta mengampuni mereka. Demikian pula Ramadan, akhirnya lebih utama dari awalnya. Maka bersungguh-sungguhlah kalian, karena amalan itu dinilai dari akhirnya. Jamaah Jum'ah yang berbahagia, ada dua akhir yang mesti diperhatikan. Yang pertama, akhir Ramadan, dan yang kedua, akhir kehidupan. Adapun akhir Ramadan, maka barang siapa menutup Ramadan dengan puasa dan ketaatan, ia berhak atas hadiah dari Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha pemurah, yaitu pengampunan dosa dan syurga. Tentang pengampunan dosa, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa Ramadhanu ila Ramadhan mukaffiratun lima bainahuma idza ijtunibatil kabair." Antara satu Ramadan dengan Ramadan yang lainnya ada pengampunan dosa jika dosa-dosa besar ditinggalkan. Dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Siapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Allah akan mengampuni dosanya yang telah lewat. Dan tentang syurga, telah diriwayatkan bahwa seorang Arab Badui pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang amalan yang memasukkannya ke dalam syurga. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An ta'budallaha wa la tusyrika bihi syai'a wa tuqimus salatal maktubah wa tu'di zakatal mafruḍah wa tasuma Ramadan." Engkau menyembah Allah dan tidak menyekutukannya, mendirikan salat yang wajib, menunaikan zakat yang diwajibkan, dan puasa Ramadan. Orang itu berkata, "Walladhi ba'athaka bil haqq, la azidu ala hadha syai'an abada, wa la anqusu minhu." Aku tidak akan menambah dan tidak pula menguranginya. Falamma walla, ketika Arabi ini pergi meninggalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli al-jannah, falyanzur ila hadha." Siapa yang ingin melihat seorang lelaki penghuni syurga, maka lihatlah orang ini. Adapun akhir yang kedua, yaitu akhir kehidupan, yaitu barang siapa yang menutup hidupnya dengan satu ibadah, maka ia akan menemui Allah dalam keadaan dimuliakan. Dari Hudzaifah radhiyallahu anhu ia berkata, Asnadtu Nabiy sallallahu alaihi wasallam ila sadri faqal." Aku menyandarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke dadaku, dan beliau bersabda, "Man qala la ilaha illallah ibtigha'a wajhihi thumma khutima lahu biha dakhala al-jannah. Wa man shama yawman ibtigha'a wajhillah thumma khutima bihi dakhala al-jannah. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin ibtigha'a wajhillah thumma khutima bihi dakhala al-jannah." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah lalu meninggal dalam keadaan itu, maka dia masuk syurga. Barang siapa yang berpuasa suatu hari karena Allah lalu meninggal dalam keadaan demikian, maka dia masuk syurga. Dan barang siapa yang bersedekah di jalan Allah, ikhlas karena Allah, kemudian dia meninggal setelah itu, maka dia pun masuk syurga. Maka sebelum Ramadan benar-benar meninggalkan kita, mari kita memanfaatkan setiap detik dan menitnya yang masih tersisa untuk beribadah dengan sungguh-sungguh. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amalan kita, mengampuni setiap dosa kita, dan membalas syurga untuk kita semuanya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruh. Innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih, wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih, wa ashhadu an la ilaha illallah ta'ziman li sya'nih, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa qudwatana Muhammad ibn Abdullah ad-da'i ila ridwanih. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ثم أما بعد. أيها المسلمون, di penghujung bulan ini Allah telah mensyariatkan bagi kita zakat fitrah sebagai penggugur dan penyuci dan pelengkap kekurangan kita dalam berpuasa, dan sekaligus sebagai wujud kepedulian kita kepada saudara-saudara kita yang membutuhkan. Dengan zakat fitrah kita membersihkan diri kita dari kekurangan-kekurangan ketika berpuasa, dan sekaligus kita membawa kebahagiaan kepada orang-orang yang kurang dan tidak membutuhkan dan tidak memiliki apa-apa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla." Sungguh sangat beruntung orang yang membayar atau menunaikan zakat lalu bertakbir di malam lebaran dan salat Id esok harinya. ثم اعلموا رحمكم الله أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر عظيم بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المسلمون فقال جل في علاه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز يا متين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.